Salam. Nee, du muss dat net do vergréisseren, et si awer zwee Bléck, ne? Bon, wéi s du wëlls. Ah, Dat. gees, gees du nach eng, eng, eng Dier fir opzemaachen craften? Ah jo. Hues de nach e puer Sticks? Äh, nee, ech kann awer nach e Stack Wooden Planks ginn. E ganze Stack? Jo, dat kéint ech gutt gebrauchen. Wou bass de? Ah, do. Blöden Hond, hues dech och an d'Waasser gesprongen. So. En geet gär schwammen, däin Hond. Ja. En mécht och gär komesch Geräischer. Dann am Gang hei ze grommelen. Dat ass gutt. Sitz. Sitz. Am Dach. Bass du an der Höhle? A mat der Kille Joé wäers dat jo packen. Hues kee Schwert derbäi? Ass en op Diät? Nee. So. Hm, dommerweis ass lo scho mäin ganzen Inventar voll. Ja, mäin och. Mir brauchen Këschten. Ah, ech hu mol bëssen eppes ageraumt, sou. Stress da. Hei probéiert och grad en doudegen Zombie. Mee vläicht gëtt dat och bësse Fleesch, dass mer eis vun deem kënnen ernären. Ja, mee vun Zombiefleesch, dat ass net ganz gesond. No, ah. Ja, mee et ass besser wéi näischt, oder? Oh, ech weess awer net, dovu gëss de vergëft. No, wat ass dann iwwerhaapt? Ech hunn dat nach ni richteg verstan. Et ass jo awer, et geschitt eigentlech näischt. Ja, ech weess et net. Kann et dann net sinn, datt däin Häerz erofgeet oder sou? Nee, ech mengen. Ups. Well ech friessen et eben ni, well jo. Nee, ech mengen, et geschitt guer näischt. Du kriss just fir eng Zäit. Ah, ech hu mäin Inventar ass voll. Ja, de Joé mengt och, mir brauche keen Zombiefleesch. Äh. Ah. Ech hunn nach e bëssen. A wéi vill Seeds hues de, Joé? So, dat hei ass zwar elo net esou schlecht. 14, ma ech mengen ech muss der mol hëllefe kommen, ech si mer am Uerm gaang. Mä ech mengen ech bauen d'Dier awer zu der Säit vun eisem Haus op, well soss bréngt dat awer net vill. Ja. 15, yeah Joé. So. Sinn net esou vill Seeds op der Insel. Ah, hei sinn der puer. Wa mer bis eng Kéier ugeplanzt hunn, dann hu mer genuch. Ma ja eben. Sou grouss mussen d'Plantagen och net sinn. Charles, hues du keen AC de Moment? Dach, ech hunn der nach 4. Ech hunn der elo zwee. Hä? Verstinn ech elo net. Ech weess net, ob dat geet. Ech schmëlze mol nach e bëssen Eisen. Ja, ech hat es jo genuch an d'Këscht geluecht. Ja, ech hu gesinn. Looss et awer léiwer an der Këscht, maach et net an däin Inventar. Ja, ja. Well soss wann s enker stierfs. Ja nëmmen aus deenen, oh nee. Ja ech mengen. Et reent. Ja ech weess et net genau, mee ech mengen awer net. Nee well ech maan grad, ech pflügen elo mol de ganze Buedem hei. Sou, et ass mer grad agefall, dass ech dat nach séier eng Kéier muss änneren. ass d'Haus? Jo, mä et kann ee mat Knochenmehl nei Büscheln uplanzen, also dat ass kee Problem esou. Un alles gëtt geduecht. An ëmmer wa mer ernten, da kréie mer der. Jo, da brauche mer och nach. Ech fannen eis, ah, ech fannen eist Haus net méi. Oh put, scho verlaf. Sinn och rëm op der klenger Insel hei. Ah, hei. Hei wollt ech hin. Sou, ech hu scho meng 4 Seeds ugeplanzt, mee ech mengen domat komme mer net wäit. Jo, Charel. Ja, maach du mol e bësse viru. Oh, waren dat scho meng Seeds? Oh ja, du bass awer net wäit komm. Nee, ech hat mer wierklech méi erwaart. Ech kéint zwar och nach eng Dier hei hannen abauen. Ah nee, ech mengen zwar net. Dach, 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 maach eng. Nee, ass gutt. Jo, dach, maach eng, well ech kommen heiansdo vun do an da kann ech duerch d'Felder lafen. Ja, mä am Moment kënns de net vun do. Soll ech mäi Sound e bësse méi lues maachen, soss héiers de herno just nach Reen. Ja. Maache mer de Sound enke bësse méi lues. Ech maachen och mol e Wee vum. Maach mat Gravel. Nee, ech maachen elo mol mat Holz. Ah, okay. Wonnert mech wéi. An ëmmerhin si liewe mer awer hei am Bësch, da kënne mer och ëmmer nei Holz uplanzen an dat dierft kee Problem sinn. Mangelt hei just e bëssen u Seeds. Blöden Hond, laf net dauernd dohinner wou ech wëll. Okay. Oh, ech hunn der grad puer fonnt. Na hu mer jo. Gutt. Naja, ech hu jo gesot, et ass gutt, dass der puer geplanzt hutt. Feelen der nach vill? Uff, jo, zimlech. Méi wéi d'Hallschent. Dat heescht mat 7 geet et net duer? Ja mee souwisou wa mer déi do lo eng Kéier ernten, da kréie mer der souwisou erëm neier. Also et ass elo net esou néideg, datt mer eis wochelaang domat beschäftege fir Seeds sichen ze goen. Ja. Wéi gesot, dat geet vum selwen. Bon, ech hunn elo mol. Wow. Oh nee! Ech hu guer näischt méi z'iessen. Guer näischt. Ah dach, ech hunn en Apel derbäi, wéi blöd. Bass de an der Géigend? Well ech hunn eppes dobäi. Bass du och? Ma ja, déi laft grad hei duerch d'ganz Insel. Ech sinn ëmmer beim Haus. Also ech hunn nach 3 Büfdecker, also. Wéi vill Mësch fir dech huelen ech fir. Ja. Nee, du brauchs keen. Nee, ech brauch keen. Charel ass wuel genährt. Genau. Mä ech hunn se och. Ech wäert jo elo erëm eng Kéier dat blöd. Ah, do. Dat ass gutt, du kanns awer elo de Caps Lock ausmaachen.